Fala Yuri Harta agus fáilte go chríomh chomarta síansa Gaeltaid 2016 is tugaí as a geolaras náisiúnta seo a gríomhlár le cléir. Tá Gaeltaid mar chrantacha go chultar agus go cheol tradiisiúnta na tíre seo le breise 3 scór bliain. Tugann síansa deis go glúnóg na tíre seo a dalún agus a gomas a léirú fríomh ardan na tíre. Agus an 8 grúpa bheits an nóíocht agus a fád arnú ag ar a gradam na bliana seo a thuirt lob. Tá muid tnú le ichas blódracha seo ag a geolaras, mála nóige, se thagaí síansa 2016. Crúthús leis an aistear go dtín ceolaras an team le clia cúpla míochan, bhí éisteacht ar siú mór himplana tíre agus ránú 8 ó bhíthir. Sé seo má dáir ó mar bhirtar ar síansa ach sé chéadúir bheith páirteach sna céirlanna. Bhí Donal O'Connor ag obair i ré na nolag ag éisteach le ngach rúpa go léir féidir éis tape a chuirteach. San sin bhí céirlanna i ré mí fiara agus bhí ormsa agus ar Donal 8 grúpa fiocamach as trachadó. Is muintir na chiisle agus is as manscoil mhuire i gúnda hibredáin doing. Tá tionchar le gutse agus le bannaceol mar sin moxie freisin. Tá gá feirrta going ón rank ón Britán agus tá riúil bhela going ón Alban na Comáile sin. Dogann síonsa deiste cheoltóir yoga tradiisiúnta seinte sa cheolóras náisiúnta ní bheith seans a gon seint sa cheolóras nua i geolóras chlúta mar sin gan síonsa. Tá méid go mór leis an Cairlín is fear úntaach é Donal O'Connor agus tá méid bhíonn ansú leis éisteach clín na ruí arága. Má chuirn sin cúpla nóta agus teach tuair sin lús go bag níos fada so just so the link notes bag the just le correlation lús go agus le correlation má go goir si daus fun daus orin. So putting it to this over one ó hiú na buaní tá muidir cuirtú ar nói rithim, túnal, stíl, an áhar a piochaí acu, an cóirú a gent acu agus an sin an bhealach an éiríonn lo an rud a lig a hains le chéile agus snasachar an rud agus ar nói an sin agus tú sin am scoinne scafte mór an bhealach a déalann siad le sin, le déile leis an lucht éisteachta agus lucht féchana agus tá próses an ó hiú iad héin agus an fér a hagans ar a gcuid ceol agus ar an cóirú agus na smuitií acu. Stoithí chundan rudí is cuachtaí stoithí gceist leis an chomar seo ná bhfuil an deis agan mar bhiltarí ibrú lo agus Cairlan íana lo agus an sin si tú feabhas a rís teacht a níos sin. Spotted dog. Again, for modulation on a yes reach, but we shift duration triction a úsáid beagání river sin. Beidir go make sé níos éfeachtocht san tún ná an árán. Os rud go raibh an árán beagání ro ard detain anyway. So beidir cumad an modulation a go an tún. Bhálinn dul go dtíon craobh tuisgur seans úntacha chun dul chuig an ceolóras náisiúnta agus seint os cóir lán daoine. Leúnmh dé bheith mí dam, bhí mar an cúpla bhíon ó hin agus tásúla goin bheith páirteach inniu an bhríon se freisin. Beag siad go léir an stáitse geann tamlín, so stocha an téimrad ará ná féchar an anad álan an anad galanta an seo. Níl seans ag gachtain a bheith ar stáitse an anad seo, so buinnig í solt gachtainna sinna méid. Tá obair chrúlaach donta agus ní an dul siar san is, tá scetsimíní orb ar chúlstáitse agus iad a fáil fí réir go ní bhór.
Chir bh tús leis go martas inis agus go ciirí lear dús be mu asú leart pólcanéis seothagaí fómanna chlíomh lochra cilchaín a go de chéirí.
Nis Dara agus David, inis cín runúnibeg fao fiúntas. Is as chun líise muid bhunig an grúpa an bblionn caite sa bhí van mhór, tá 8 daoine sa grúpa. Agus si bh carbeag freisin é takecht. Cornelius, ba an buclíonn seo ar an méirlá anach tá sé cosú le mascot. Bhil go náirí blad agus sa sú mé anna cheagaid. Gur mí amachgat.
Clódig sa teán be sib sé stáit ar Balbeg ní leis mána ceil céirib. Idir sem beganí beg fin mána clóide agus cinad si bhód. Tá 8 sa grúpa agus tá de fad sa 6 blion seachas cathal ar an blút agus thosaí mar amach mí meanúir fartíí mar sin sa dhéanamh chun brise thugáil an stáide. Bhí tion gur bhór ar scoláirí na scola orn agus tá chuid mhór chun grúpaí clúteacha sa lá aniuan na banní men ó chu Karen, Matthew agus Natalie agus an sin Skippers Alley an ó Ceanháin. Tíintach an deisiáil deire tar éis na bliantar fad a bheith teach go dtín commórtas an deisiáil sinní mar státe ar deire. Agus ó chéire agus ó ar a Londó bheith ó sé má príomh a tram is bronnach. Tá mech a gomach chuidtí sráib dúr nó mé head máib ag dó lastíú go srochin slán nó go bhain bós in éireann agus ó go céire agus ó ar a Londó bheith ó sé má príomh a tram is bronnach agus ó go céire agus ó ar a Londó bheith ó sé má príomh a tram is bronnach.
Ní bheith sé éascaigh na moltarí cinenne dhéana nacht agus an caiid an ceol cháart is atá. Tá caiidean is cumta seo feici dúsa in é fás agus tá sé scáireach ar bhealaí cé có cumasachas na daine óga seo agus cé có díhilachas atá siad agus an foiinehtacha ó hiú bheith genú cleachtú agus genú na cóú agus techt le chéile agus tíú bhfuil bosíntacha buinte sin rud agus sin rud go pásan bhhaimsa an chuidir mósáiltas feiceil an sim agus an grá taú sin don cheol den na grúpi ceol tá siad né chuir le chéile. Agus tú géiste leis na homarthirí agus na grúpi iontacha óga seo tá na smuitií atá acu dochréite mai agus námatí bím a smuitiúir sin agus mé gobar mar léirtheir nó mar inaltóir ceol nó mar cheoltóir agus so is próses atá idir an garad agus Virginia a bhla muthe sin agus íte na fólamóine agus buna mansolta sin. Tá an spian chuine as choiste fricalóras go d limnach agus ir se go mór an anid agus anchúis áthascóil leir státeach. Is muid a ré agus tá ochtar sa grúpa. Ceapan go dogan an cummórtas seo seans dún fios cuir ar ceol féin is ar Gaeilge. Agus freisin tá seans a gine bheith bhúlú le daine óige atá ag sin an ceol freisin. Tá na cleachtaí ar fád an tagaí agus an soundcheck donta bhfuil si snúnis leis ní nacht.
Tá méid saisnar bhí seach ach tá méid tú go mór leis freisin, mar bhaid pí crack a gin ar an stáite agus is taíonnta é. Bígilein his na bhógraí neart ceol fós le hecht agus fógra fuór buirtarí siansa Gaeilge chá bhíle sa séideag. Fer chéad grúpeile gúil Gaeil agus cardas láidreadrum mar eall an rág ar a baisiúnta go gon cheol tradiisianta. Go éar charcola inis, seogaí glú seacht.
Muireann agus Brian bhfuil géad míle fáilte go dtíon ceoláir sa nacht, bhfuil si bhsú leis an í nacht? Tá skeit mííon. Sket mí ceachán na nervs? sin céadú san ceolars ar é féin sean is an orú is an normúra. Ceachí éir sib agus cid a chéile se roiib má hagann sib lob an dúshór nacht. Well, dyn mi derwyd o godi gyda'r cymorth ydi, mae'r is môr yn ori dwi'n fel yn sio, sydd ciwr o'r snasiwnta, i'r thotio, hwyl mori, agos, bi'n dydlwm i gyda'r gach saith yn eg, siaint yn sio. Agus leis beid lóithne ar stáit ná. Siúr tan smíle sin ar cún na hagan ag léir má bhfu mí seir níl mar smíle bhar sin heile. Ar gan áidir líb nacht. Is a stóra cín cagam más dúlam go mergam be córda hanoi le córda. Idir hir agus hata ó bhain go bhaithas scag níos a carda gaus. Breid le bhólach da gas a ga is ceol in ar bhacar bhóta be bhól de glacha is cósta i larig go brúach na carriga baina. Bhíonn an sprí ag chéad grúpaile ag cleachta ceol le nearté agus pizza agus deirsead má tá grád go cheol be cardsa agus crackhead a gcónaí. Seo thagaí cór as muoinechan.
Agus bin agad cór as muoine cháine chuir críoch leis go martas an seo ag geolaras náisiúnta am le clia. Is faoin na moltarína se an cinenne dhéanana Don Lo Connor, Níomhní Chara agus Declan Masterson. Bhfuil ar son na moltarí eile Declan Masterson agus Níomhní Chara gur bhainmid an ansalt as a bhain seo nacht agus a pleasure a bhí an bhigéisteach leis an ceol do creide mai. Sa tríú háit as ihir chorcaí glúiseacht. Sa dara háit as Kilchumin chun daon chiaí Fuaimne Liú Luachra. Agus sa céad áit as Bailíon Mhór Baile Clia Ciarib. Well, có háirtachas ó chríle bháin agus gradam sían sa ghuilein rábhíle sa séide tucaí líomh go snástaga. Ceach réidir sib na chlééis amach an enam? Just do chreid ar fad níor an an chreidin le bhánra. Ceap gur gneachí muid ar fad fi an thusan sin. Cead an ná mar sin go céir riomh? Ilas agam, bheith muid brasásta sinna marach a ggurfií ceiste an so. Bhfuil lena géirí agus có háirtachas ó chríle bríos chun. Gur míle ag. Agus sinné gradam síansa chuilein rábhíle sa séide bronta ar chéir réib agus cínta sin enam a bheits le cluiste go mór méle fábal in sa blianta bagad amach roin. Ach sinna bhfuil seo geolair sa teannacht im le clia bhain lugad seo slán agus fannacht.